Umfi uAnele Hoyana obeneminyak'engamashumi ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela kwilali yaseKwelerha ngaseMonti kwiphondo laseMpuma Koloni. Ukubulawa kwakhe ngokungenalusini ngumntu ekutyholwa ngokuba ebengumhlobo wakhe uFritz Joubert kothuse uninzi. Ividiyo yokuhlaselwa kwakhe ibithe kumakhasi onxibelelwano. Ukanti usaphandwa unobangela wokubulawa kwakhe. Umfi uAnele Hoyana behlala kwifama kaFritz Joubert emthwasisela ukuba ligqirha. Ibiyinkonzo echukumisayo. uAnele Hoyana uchazwe njengomntu ebethobekile. Ukusweleka kwakhe linxeba elinzulu kusapho. Bekulindeleke lukhulu kuye nanjengoko ebebhalise ishishini lakhe. Ngokuqinisekileyo into yobuhlanga ikhona ngokwentetho ebezigityiselwa nguFritz kuAnele nakubantu abehlala nabo apha ekuhlaleni ngamaxesha ngamaxesha. Iphinde ibe nobunjubaqa ngoba ke izinto seyininzi into ephumileyo kule veki nebhaliweyo ecacisayo uba ngumntu noko ebekungalulanga bahlale kakuhle nabantu. Urhulumente wephondo umemelele ukuba kuhliswe imimoya. Siyayazi into yoba uMzantsi Afrika usenengxaki yobandlululo yocalucalulo ngokwebala. Siyafuna ukwenza ikhwelo sithi abantu mababe yinxalenye yale nkqubo yokuguqulwa koMzantsi Afrika ube ngumZantsi Afrika omanyeneyo. Ebutsheni bale veki iNPA ingqinile ukuba lo kaJoubert ebetyholwa ngokuphanga nokulwa eBloemfontein ebutsheni balo nyaka. Uluntu lukholelwa ukuba uHoyana ngesaphila ukuba umthetho ubudlale indima yawo. Amapolisa ke xa befumene ubungqine ebantwini kunyanzelekile uba bakhawulezise babambe aba bantu, ngoba kaloku ithemba labantu benako benjalo ukudlala indima yabo lukurhulumente. uJoubert udutyulwe wasweleka ngethuba ejijisana nepolisa ebeliyokuhlangula abantwana bakaAnele. uAnele ushiya ngasemva abazali bakhe bobabini, abantwana bakokwabo abathathu, iqabane lakhe belungiselela utshata kwakunye nabantwana bakhe abathathu. Ndinyanga Funani weendaba zeSABC, ndiseKwelerha kufutshane neMonti.